Pemirsa ring pemargi retribusi pasar tradisional ngangge elektronik retribusi sane pinake wenang Dinas Perindustrian dan Perdagangan Disperindak Kabupaten Tabanan Sayan Limbang. Raumangken sampun kutus pasar tradisional sane ngangge sistem pembayaran non tunai untuk memperkanti sarang silitunggil lembaga perbankan daerah pinake penyedia layanan. Kepala Disperindak Tabanan Nimade Murjani mausang retribusi ring pasar tradisional sane kaguyub oleh Disperindak Sayan Kalimbakang. Kantas mangken wantah kantun masih sepitu pasar saking kawentenan 15 pasar tradisional sane durung ngemargiang sistem retribusi. Pasar tradisional ring Tabanan sane sampun ngelaksanayang retribusi inggih punika Pasar Pupuan, Pasar Bajre, Pasar Kerambitan, Penebel, Pasar Marga, Pasar Kediri, Pasar Sayur Baturiti, saha Pasar Candi Kuning. Kawahin retribusi pasar puniki kedadosang urati Bupati Tabanan sane ngawinang utsaha ngelimbakang sistem punika ring samyan pasar sayan Katincapang. Data pedagang ring pasar sane durung ngemargiang retribusi sampun kauningin oleh bank penyedia layanan punika mawinan Disperindak wantah kantun nyantosang pemargi saking bank. Murjani ngaptiang kawentenan pitu pasar sane durung ngemargiang retribusi ngaptiang sidakan jangkepin warsane mangkin asa punika taler target retribusi pasar sane kamolehang oleh Disperindak Tabanan dados silih tunggil penyumbang pendapatan asli daerah kantos 6 miliar nanggu satak 50 yuta warsane mangkin. Wilangan nucap masaih sarang sekadi warsane lintang mewah kalih warsane lintang. Saking ancang inucap kantos April sane lintang kauningin sampun memargi siki koma kalih miliar rupiah selami Januari April warsa kalih tali 3 likur. Saking 15 pasar retribusi pasar sane ageng rauh saking Pasar Tabanan, Pasar Kediri, Pasar Bajre, Pasar Pupuan mewah Baturiti. Manik Bisnis Bali.